Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya, ridjihundru harumwa mpango makhsusu tsaunu ikao, mpango ikao wahatru ndasi na imadhwamana wahe hifadhwi ne amani no mbililio zenyi tsaguzi na shikao shinu randzi nda hunu Hôtel Ritage. Ngisho harumwa munano wa hazi ya upanga owanazidjana wastaarabu wa uhifadhwi ye amani yahe yontsi nana ukama zahidi harumwa zenyi tsaguzi. Na wakati unu rihundrana na dhwamana mdzima miongoni mwe madhwamana wahe eshikao. Wa handani dogo sha marahaba, udja, udje udjuwe sha tsongesa rilo pvanu leo inu. Randzi ya djumwa yapvira, ripara wanashama wahatru, hauka ngasi pvanu ha dzina lihambwa Plateforme Comorienne de Veille Citoyenne. Yo plateforme ikao ipangiha randzi 2016, ra ze voti za hema président. Baanda ze voti zahisa, rihantsi omkontsi uwo ya hema zama ya société civile, ritsanganyiha, rifanye shombo plateforme. Halafu ridja baanda 2016 ipviri, rikaendelea neze hazi zahatru. Hata ridja ze voti za juzi, rihundru bahati ye Union Européenne, warubaliya financement ili ridje rende harumwa ze voti. Sha ha bahati mbi, ripanga ze ndrongoo piya, makatiba ya ladhimu rike nayo ili rende harumwa ze voti, ripveha o CENI, o CENI waharurinika le katiba la ikao ili ruhusu rende rafanye observation, ni ikao hwamba ukaya ndeze makatiba ikao ilazimu sisi rende sur le terrain nde ratunde namna ze voti zenda, isikwamba accréditation. CENI waharurinika zo. Ila 2016 au? Ila, ndeze voti za juzi. 2019. 2019. Sha, holiho nde hazi za société civile, mazama ya société civile. Kedjadjoka pvorani, pvoramba kuratsulikiwa, ritsobaki djao. Ridja, ripangisha activités zindrwadjina, toujours, ndasi ne Union, partenaire wahatru Union Européenne. Namna ya upanga ze akili za wanashama, ya hema zama piya, ya tsanganye plateforme yahatru, au niveau yahe Komori, wahundrane na ilmu, zuka waruhusu wadjuwe epvanu otunda voti inu, mndru tunda namnadje. E observatoire imndru hindri. Tsi ndiyo bahi. Sha rifanya activité ya saya ya upanga wandru ma spécialistes, wakwambwa ma analystes juridiques na ma analystes électoraux. Iyo nde mana leo, mwadja mwarihundra pvanu. Wandru wapangwao pvanu, wanu wana wa Komori, wa daraja za ilmu za hadju za droit, bac plus 5 iho, rawarenga harumwa emasiwa yo mararu, wadja na expert, yadja pvanu, yapangisha wana wao, harumwa u renforcer ze capacités zao za ilmu, harumwa ze analyse juridique ne analyse électorale. Iyo nde formation ikao ngasinayo pvanu leo. Sha, bimana apvo ngamdjo undjia harumwa upvililizi wahe zenyi tsaguzi kabili zahe tarehi 19. Ewa, suala djema. Hau ngamdjo urabamba hama nde namna ila. Suala djema halisi. Suala djema na mi tsidjipvwa pvanu zisalo. Ha bahati mbi wadjau. Randzi ha ebarua harumwa ze wakati wa ladhimu. Ripveha CENI, wambia ukaya e plateforme ngarandzo rende harumwa observation yahe ze voti zinu. Pvandza la mezi mili ipviri, le 6 janvier, udja, ebarua yandzihwa ne CENI, riparisa le 7. Yamba ukaya, ngeladhimu rwanike makatiba ikao ngaonesao ka kweli mazama yanu ngao ya kisharia, makatiba ya kisharia. Riwaonese, emapesa rilo nayo, ridjoka udja rende rafanye ze nyitsaguzi, ratundze ze voti zinu hindri. Mzihundru da, myahundru da. Myahundru da hu. Izo nandzo nuhambiye, ngamsikitiho, pvuyaka wao ndo nde CENI, ndo warandzishe ebarua iyo, hauka harumwa e code électoral, ani ikao nde yendesao ze voti hunu Komori, kapvatsi pvahanu pvwandzihwa yamba ukaya, eze organisation, ani za société civile, za Komori, eka kazandzo zende zatundze ze voti, nge lazimu waonese e mapesa walo nayo, hau o mahala wahundre mapesa ya waruhusu wende wa, Sha nyinyi nganyina ye mapesa, hau? Ngasina mapesa tuka uyapvo. Nge tso rambia apvaha ye mnya hundru ndahu. Pvala tsishende tsihwambia, uka pvanu, harumwa e mazama hatru yanu, e mapartenaire, harumwa événement mada zinu, wodjo usaidia. Wakati ila rika risaidia. Mapartenaire hama, hama PNUD, hama Union Européenne, 2016. Donc, ngo hakikisho ukaya ngwao tayari ya humsaidiani. Warisaidia, juzi ni harumwa ze voti riharaziziwa. Leo ngasina mapesa, lazimu rende ravo. Ika wao ndo wamnikani tsena. Wao, bien sûr, wao, parce que skula karidja rumia apvo ngasinayo. Lazimu rende. Ani, waredja harumwa le suala skula warambia. Ikao, le suala waruhusu skuo, e makatiba pia ruwanika. Ze bari hindri ni walo wahara ye CENI harumwa mva wona apvo ye CENI muhimu hao, ndo uhifadhwi ye demokrasi ne ze voti. Ani, hakika, ngauna haki useni suala ilo. Haukaya harumwa ye code électoral, iwonesa ukaya e mazama ya société civile, yahe ntsi, wauna haki wende harumwa utundifu. Niyo tsena. Sabu kamdjari hanya zitswa za kisiasa, ani za janibu za kisiasa, harumwa mkontsi wa hanyu unu, harumwa ye plateforme inu. Inu. Pvanu karina udjuwa ufanya lecture zo mndru alo nizo rohoni hahe. Sha sisi, hena mbulo yapvo, wakati fanya politique. Kuna udjuwa amba ka wo mndru wa organisation de la société civile. Ngwaniliwe maraiya, ngwaniliwe ze haki za maraiya. Ani, hadi tsena ndo hadja harumwa parti. Hauka pvanu inu troisième force. E société civile inu troisième force. Ani, yapvo wo weka e fikira yo ndo walo niyo. Ani, yo, de lecture hao. Kamna utsambalia eka e turu ya lelo yahe tarehi 19, limsundusiwa tsena. Karina udjuwa utsambalia ka pvanu sharia ntsi pvanu ndizo. Pvanu sisi ngasi pvanu. Hauka pvanu ye daula. Ngo ma redevable usoni mwa e maraiya. Yapvo sisi, ngasi pvanu haudai, haudafiu ze haki za maraiya. Yapvo kapvatsi wakati ridjo zamba, uka, ngapvo wafanye shuwa walo na parti politique, sisi rifanye shuwa rikenda ze organisation. Mke harumwa ze organisation zinu za paix na démocratie. Démocratie, au niveau des élections, la paix, et gestion des conflits. Naam. Ne gestion des conflits, ani pvanu lazimu ritrende rikadimi nda pvanu. Karitsu lazimu rilinde idje, hauka pvanu hena voti, yukana, ani mashaka. Kapvatsi twamaya ya ukaya ye sirikali ngwadjo urenga umuhima unu, ili wambulieni ye nafasi ya udjuwa mdjie mke ma observateur. Izo rasa rionao, riono kakwana uribola wakati le pvandza sa libiri. Le pvandza sa libiri. Ani yapvo juzi waribadiliya, leo waribadiliya. Sha mcontinue ze formation. Ze formation zatru, pvanu, il faut ripange wana hentsi inu, ili wakene yakili, uka pvanga pvanu nandzo nwambiye. Pvanu, upande wa ze voti zinu, harumwa cadre juridique, ngapvo ndrongoo zindji, zindji, zindji wandru watso uzelewa. Re makandida, ra wala wapange makatiba yao, ngapvo ndrongoo zindji, zindji, zindji zilo hari pvanu, ani watso uzelewa. Sha eka ngwazelewao, iyo ndrongoo kwa lazimu waribuliye. Hauka pvanu ile, iyo, ze mbwana zatru, sisi, ndo wana pvake usalama harumwa entsi. No uka pvake usalama harumwa entsi, nde karende harumwa e maraiya, waonese namna lazimu voti zikwendesiwa. Randzi wakati e kampanyi yandisiwa, ro usiku wandru ndo wa voti, ne namna lazimu mndru nde ya voti. Yo nde mbapvi hatru lazimu ra sensibiliser ma population. Karitsi pvanu karambe kaenda voti budu voti madi, izo tsi nde siasa hatru. Ngasi pvanu, hashirishe maraiya, waelewe namna ya voti. Waelewe namna, eka mndru ndo harumwa voti, eda izo lazimu yafanye. Izo pia, randzo rwaswili pvanu pvwadzima. Nde amani yahe ntsi, nde usalama wahe ntsi. Ha mwiso udjwambia wa Komori, waridungao hundani, no waridungao pvondze. Ndo wambia ukaya, waelewa ukaya pvanu ye ntsi, ye kweli kweli si wandru wa organisation ya société civile. Ngapvo ndrongoo eka karitsu zelewa, e namna zifanyishihao. Hauka e Komori isinyi convention internationale zindji ya lazimu zistehilwa. Sisi ngasi pvanu hauzistehi. Sha, ngaridjo harumwa phase ya voti. Voti tsi mbwana. Voti tsi nyimani, sha voti amani, hena raiya, yo haki ya hena raiya Mkomori, yende yatekeleze ye haki iyo, hauka ye mwana Mkomori. Donc, sisi ngarambao, beshe karidjenda, Sha wa Komori, na wende wavoti ha usalama na amani, hauka izo rutadjao nde amani yahe ntsi. Sisi karitsi pvanu rambe ukaya e sirikali ngwaona haki, e sirikali kwatsina haki. Bien sûr, karitsudjibiwa huka leo, ze parti za opposition kwatsi makandida harumwa ze voti zinu. Sha ze voti za législatives zinu, ze madéputé, zisobakisha harumwa mouvance présidentielle na parti CRC. Na apvo kapvatsi démocratie. Na apvo la démocratie n'est pas respectée. Hauka nge lazimu eke opposition quand même, ani wa participer harumwa ze voti zinu. Yapvo e parlement, ani djoka henda pvapva hainu. Kapvatsi ndrongoo djo paro mbano. Haina ndrongoo djoka, haina loi, projet de loi djo pvehwa apvo otswamba oui. Djo pvehwa ne sirikali. Djo pvehwa ne sirikali otswamba oui. E foti ya ndo? Ngamdjo amba kambe e foti yahatru sontsi pia. Sha, foti yahatru sontsi pia. Ah, e foti. Mi ntsibo hari mimi. Anga we mwana Mkomori, sha ntsibo hari, harumwa wadjirisa e foti uka opposition itsende. Ani hoka nambe ukaya, ngawe mengoni. Wewe mwana Mkomori. Udjo djuwa ushemeza mbe ke pvanu bandi mana opposition. Rishemeza randzi, rishemeza, rishemeza, rishemeza. Voilà, apvo utekeleze haki yaho. Ngozidjuo ndo katsishemeza. Yapvo utekeleze haki yaho. Sha sisi ngarambiao sirikali, e kweli, intsi nde namna inu. E parlement kedjuka, pvanu karitsina parti unique, yo ila wahale wakati Ali Mrudja na Ahmed Abdallah, ndo rakana parti unique pvanu Komori. Sha pvanu ngasina multi, ani, ze parti politique ya pour respecter la démocratie, nge lazimu zike zindji. Ani eka leo, ze vote ya madéputé, ani nge zibaliwa ni regroupement ndzima. Ani yapvo, ani kweli, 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 hata wo wazendesa ngwaelewa uka, apvo la démocratie n'est pas respectée. Apvo karitsi harumwa, karitsi harumwa. Ye yazi ya ze parti politique watsende harumwa ze voti ndawa. Bon, e sirikali ngwambo ukaya tsi ndawo, wa opposition ngwambo uka sirikali ndo waziwa. Sha yo sisi karina udjo hukuma uka karitsudjuwa, uka karitsufanya siasa. Sha ngare, ngasi pvanu harumwa wizani. Apvo ilazimu le suala liredjeyi. E opposition wadjeleze, pvawe sirikali wadjeleze, ili si maraiya, relewe zatsongesa pvanu zibarindi wasuhenda. Hauka, sha sisi mbapvi hatru djo hamba, kadjo hamba ka, yo tsi haki, hoka opposition kwatsuenda harumwa. Parti ndraru nkuu za kisiasa, zakubaliwa ne ntsi, harumwa e sharia shahe ntsi, zikubali hwenda na parti ndraru nkuu za kisiasa, zakubaliwa ne ntsi, kazitsuhenda. Le suala ilo, pvanu ngamwambiyo hulidja sha ilo suala ika udziro. Haukaya harumwa e loi ya, ani, yakaukubali ze parti politique, yakaonesa ke parti politique ya lazimu ike harumwa e ntsi, ike national, ngandzo ushashi, ike na député. Ushashi. Yidja amba ka wakati ila rambilwa ka ze parti ngizo sita. Basi ridja wakati nda harumwa ze assises. Izo nde ze parti zaka ulazimu zi participer harumwa ze assises. Sha yidja pvwapari haniha mwanya yamba ka hata zila parti zitso sharia shatsuwaruhusu, ngwadjo djuwa udja harumwa ze assises. Randzi wakati wabuha mwanya. Apva karitsudjuwa e parti ya kweli yakubaliwa ne sharia nda ipvi. Sha sisi shabakati l'internet ngasi harumwa e loi, sisi ngasi harumwa e loi yavotewa ndo ka parti sita, parti sita, e loi yamba parti sita. Sita. Ika ngapvo parti zasaya izo sisi karitsutsaha rizidjuwe, wo msadjadja wakati wu. Bahe e loi ya parti sita ndo za yapvo ndo pvanu kandza ridje yauka eze ndraru harumwa zo sita, zihara ya undjia harumwa ze voti, mi ntsi harumwa e misheshele ya eze parti zatsuhudja. Mimi ngam harumwa e légitimité, ne légalité yaheze parti ndraru nkuu zatsuhudja harumwa ze, zitso harumwa ze hele zahe madéputé. Na ndraru nkuu zilio. Ah, sha huono, ezilio, zo ngizo harumwa ezi. Ezitsiyo kasi harumwa ezi. Apvo ezo harumwa ezi, wangu harumwa opposition. Sha pvo le suala nusao. Ye opposition ngwao active au kwatsi active? Ani opposition kesi active sur le terrain. Ani ngwao mundani pia. Ye kweli kweli kutsudjuwa ka ngwao opposition dans le pays. Kutsudjuwa. Ye neutraliser namna iyo. Ah, bon, kutsudjuwa mbe c'est des systèmes, mbe c'est des régimes, je ne sais pas. Yo ntsina udjo hamba parce que, ani izo rionao sisi maraiya, rionao, wala ma leadership wa eze parti nkuu izo, ngwao mundani. Ngwao mundani. Wasa wafungwa, Mamadou hafungwa, Mamadou hafungwa, halafu udziro Ikililu ulio. Hafungwa, baishe udjo ndo hondze. Ah, udziro ulio. Hata mpaka leo, si maraiya karitsudjuwa, e wanu wafungwa, za kweli wafungwa dje? Yo si maraiya karitsudjuwa. Yo ngarendwe mahakama, wafanye zitabu hivi, ani wende au parquet, watowe Ani ze hatuwa zahao, yo ndo wakati si maraya. Ula pvanu na maha mili ye ntrada ngedjo fu. Voilà, yo ndo wakati si maraya, djoka, eyafungwa hasibabu widzi ndopvi, eyafungwa hasibabu politiki ndopvi, yo ndo wakati ridjo djuwa sha pvaha inu, ridjo kwa wanu watundwao. Sha karitsudjuweza ezilo mbani, izo tsi zahatru sisi. Sha izo si maraya, izo radjo tsaha, ye kweli heze ndrongoo zinu nazidje haraka. Ho usalama wahe ntsi. Ho usalama wahe ntsi. Ho usalama wahe ntsi. Marahaba, mwanama Mohamed Bunu Ben Swalih. Mohamed Bunu Ben Swalih, marahaba. Wahe Fondation Comorienne des Droits de l'Homme, ani chargé de suivi et évaluation au niveau ya plateforme. Au niveau ya plateforme, hama ngamonao, inde plateforme ya wa Komoro, ya uveiller ye amani, harumwa yontsi. Marahaba. Shukran.